great is our God. Sing with me, how great is our God. And always sing, how great is our God. Paki pas ye pong koni. Ko le pege to ta ko to pe pong ni tau no ma ge sayon o tua ku hen no loto nga fa tau laki ge to ta ko to pe. Anga le rei be fra apa loto to ta ko to pe tau hange gi loto fra ta pu e tau polo kalama. Tau amana ki le rei pong ko ni fa tau laki o tua ge nga fie ma o ko to pe. Ko le pege kata ki o kui e feitu ge ia anga le rei ge tau loto ge o tua Frata pu e tau proklama I pong no tua mafi. Mau heni sayoni ko ni heni holoto nga iki. Pa ko makehe anga ia e mau proklama iki. Ko afi holoto nga ke fika fra amu ke fra fetaulaki ki to ta ko dope. Mau nunu mai ngai fitu ke. Wa ngai me ke na mau fo ai I wiki ko ni o tua. Ka mau faka malo ke o mai e manava mo ui ke te mau tolo. Pea ku uhinga e mau heni ke whakahiki, whakalangilangi pea hiki e awhiona ke maolunga I he mea kotoa pe iki. Pongpongi ni maharuahani I he na wongongo sia he pongpongi ko ni o tua. Tumua ke mawhawa te toku mafi awhiona ke tiki nau tolu. Whakatawa ina pake. Whaitoa onge ki nau tolu me whangataa whaasino ku nau whihangangai. Tumua eke he pongpongi ko ni ko pongpongi make. E ngā ue lau maari I toko taha koto pe I hiwa te mau hiwa. I mau whakawhita ia koe me te whito ho mau loto iki. Ko maa ai whola te mau whanongo kia I he pongpong koe ni ke makehe ho orea mai ke te mau tolu I he pongpong koe ni iki. Mau whawhi ho lau maari ke hoko o ngā ue iki. Ia te nau tolu ku nau awhi. O wakai mai I he whituku. Kehe ku nau wakai mai I he ata. I he pongpong koe ni ke whawhitau laki ke te nau tolu I whituku. O nau iai. Ngai fia mau ke eki ke. Ngā ua lau maari e paka whakawhetongi whakawhoou kia te ngau tolu. I whetu ngau iai eki. Hai mea te mau whoua eki I he pongpongi ko ni ke langi ia bea a whiona. I wafa alo sisu kalaisi ko mau whamo ui. Amen. Hallelujah. Tange toko taha turi kiu ke haa whakawha te pongpongini. Amen. Loto ke tari lerei e hauhaonga e o tua I o tau loto ngā I pongpong ko ni. Pako loto ke tari lerei ai toko taha kotoa pe I sayone iki. Toko taha mahu inga ko e pongpongini. Ko ilo ku ke hao e pongpong ko ni o ku ke fuu mateu teu au bito. Ke tau whanongo pia tau tari e wholofola e iki I e pongpong ko ni. Kai o toi whakaloloa, ko kapau koe whakaafe koe I he pongipong koe ni. Toko taha mahu inga taha koe I ke sayone e iki. Kono ua, whakamalo atu ke ngai mātua kotoa pe, ka behesi I whanau, ho moulawa mai ke sayone e iki. Kai o toi whakaloloa, ko kore he ni ke kauhiwa, tae mai mua whasi praise, ke tau whawheta ia ke e iki. Amen. Hallelujah. Glory Jesus. Te whike anga lele toko taha kotoa pe lava hati o lunga o koutui koe taimi whawhiawhia I ne tau ia whare o Sihova. Tane neke pehe tangata whao sambe mou mawava I he whiawhia ke Sihova. Ai ngai whanua kotoa pe. Tau ia Sihova I he whiawhia ha umoi hiva. Tono ao. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Fia hokuloto, oku fia hokuloto, oku fia hokuloto, kohi koko. Oku fia hokuloto, oku fia hokuloto, oku fia hokuloto, kohi koko. Teulele.
Ora vitu ko mola funga to fonga e pokini. Mak fe to ta to be fare e kata fatonga yang wi kita polo kalama i pong ni me tu ta taimi kata fatonga yang ko e fiafi e to ki frata pu ki e ta ngahi komite ta ngahi kempasi kata fatonga yang ko pong ni frata pu pe poate ta ngahi department ni i he pong ni ko wi ko ta taimi be ngahi ngai polo kalama e to frata pu e ta ngahi komite ta ngahi kempasi a fiafi kata ko mate teu ki ai ko e fiafi ka ke fra ko ta Sunday school kato ngai committee department ko tope e frata po e pongpongin kata frata ngayang e ta frata ai fiafi e taimi ono kama ta plan me foto tu atu ki programa ta pu ki e fai ta ngau ko ni po te kore ka ting moto ngai committee ko tope ta ngai department ni e frata ai fiafi taimi hoko ai ono fetonga e ta Sunday school ta mo ke si fiafi taimi hoko ai fitu hiri pe to lo te pongpongin ni kata frata ngayang ngai committee ko ke pas ulaki pa mo e kau taki small grupo fa more fa ko mo frataha pa mo ton fai kau e pongpongin ni ko re ngasa fa more no mai tana ke tau taif tau wai ngo fulu tau heart for the house me tau offering ke tau otua e pongpong ko ni ke ta buak mo tai fa ko o to ekonomika fa maman lah o kai to fa ekonomika ai tangata o ku tui talango fua ofa ki folo fola o tua ya kai dia ki Jehova tangata ni ai ahi e meri e pa mo le lah yo Jehova pongpong ko ni e tana ke tau ngai wai ngo fulu to ta o tau heart for the house o ko look forward mau pe sapat e ko to be ki heart for the house mo ave me ai o tua he mahino ke atiau fie ai o tua pe ko hono wa a o fe ka o tua ko hono tolu o teu ke tapua ke o tua ko ke tapua no ia talama he folova o plus o tua ai tangata pau hono loto haleluya pe ko hono wa tangata tui ke folofola o tua ko hono tolu tangata fuaki fie haleluya mau inga ke tau fuaki fie vela ngai komiti ngai ahon ngai ako anga ngai reunion ngai fafa miri au ke ngawe anga mau ngawe ko si pema pe tanaki e wa fe gula mo meriti pe se ka fie ko loto tangata fie he ki the joy of the Lord is my strength ko fie he ki ko ia ku malo hinga Jehova mau puno yo au e pongpong ko ni amana ke to tongi ngai taife ngai vai ngo fulu to ta ngai heart for the house e otua ko loto i tangata i loto ko offa ki ngawe afiona hui ai afiona iho si he fare afiona bless e ke nima ko to pe te na wanga tonu te na to ta heart for the house ke falang langi ibo fafia ai loto ngai afiona pia ke lang langi to ta be afiona tau mo ko e sisu kalais ko alo mo fai famoi amen hiva te kau hiva pongini nuna te ngasa ke tana ke tamai fuaki dan tatau pe tu ke sekretari ke hokwatu ai me ki pe ke ta fuaki he pongini haleluya. Alive in my heart, Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I make, Jesus is alive in me. Jesus is alive in my heart. Jesus is alive in my soul. Every step I take, every move I make, Jesus is alive in me. I don't know, and I don't care what the world may say or do. All I know is that my Savior Lord is alive and reigning in me. I don't know, and I don't care what the world may say or do. All I know is that my Savior Lord is alive and reigning in me. Amen. Penga mari ni fafete o matua wa na wa ki tofi wa na ke ta poki he pongbuin ki mata kala la mai ki moani. O tau famalo ke ki ko ya ko ta poki ku ne fakoloa bo fai na saki ai o matua ko ni. Pe a fata tau ke lau ko folofola o ke tau hanga papi ai kaureka. O tau hanga ta poki he ko motolo pe fai no hino hanga sisu o mai ke tik tau tolo ke tau fakahoko ki he longa i whanau pai he pongpongini o ki hene a pen hea piutau ka peka enseri ka piutau pia moe ki i tahine whakafuofa ko ni o hanga toa tāpua ki hona ki whamiri whatatau ke tohi ka maake vai hongo furu vesi ono taha tolu mo vesi hono taha ono tai mua na hawa ko koe matua o mai ko koe longa i whanau tamai na kamata ke hanga he ka wako ngā lolomi ki nau tolu kai he vesi ono taha ono tala mai ki tik tau tolu koe ta mua nau mai ke ala sisu kono whare koe taha ke hanga sisu o tāpua ki nau tolu he vesi ono taha ono tamai ki tik tau tolu pe fuha ke rewa sisu
ai tamai ki panhanga tau po ki no to pa he bong bong ini o fam ki tau fai e o au tatau ko hono tau po ki po hono momoi ai to fia ku hanga yo to afai na seki ai mana o pen he pi tau pe mo en serika ke hanga e ki o tau hi mo malui mo ne toka ngai ene moi ke au ki tai mi ko fai tu tu nei ene moi ke ne tari e ki ko sisu kai si ki ene moi pe to fo re wa he vai o pap tai so pe he bong bong ini tai pe ari pulu pa mo veni ako ma pe ha ku ngai mo ko puna fra nga ngai le mai mo ngini ko le pe ke ma fa mai ho ni ma ki mo ha mo ngini ta fa lotu ki ta hanga o ta poki aki ai mo ko ya asiu vakalere tiu tau he pong pong ni e o tua mafi ke ma ta mai ta ngata ya fiona o ma fa feta i be ma fa malo ke ko he pong pong ko ni ma si o ke le la ya fiona ku ke fai ke mo ya pen hea kai pe ke an serika he pong pong ini ku ke hanga ta poki aki hona manawa e pepe pe ko ki ta hine fra of ko ni he pong pong ini asiu vakalere tiu tau pe fa ta tau ki ho folo ai o tua o ma ha he pong pong ini ek pe mo mau tui pa mo mau amna kere ke te ko si ho ku mau ta poki ai ai mo i asiu vakalere pi tau e hua fa o tua hua fa tamai pa mo hua fa ho la mare ma oni oni ko mau lo tui e si ho tuku honi malerei ke ia te ia he aho ko toa pe o ene mo i mau lo tu ke malu i pa ke vari ta ene mo i e tua pe me ahoni o au ke tai me tua ku ne fai tu nei ke ene mo i ko mau lo tu e si ho ta poki a peni hea ka pe ki he en serika ke hoko i ke fana me alerei ko toa pe tu ku na fai ke patoloaki mo to ni e mo i a siu valerei pi tau e tua ke ne mo i ke afiona pe ne iloi ai afiona ko hono eki pa mo hono fa mo i eki o ku mau fa ta pu te ne mo i he pongpongini pe mo mau lo tu e si hova tuku ke to fahala pe ma ana malu i ene mo i e tua mau lo tu ko hi ko ka haulerei ene mo i e tua eki o mi mo haiwi pa mo malo ke pe hea ka pe kan serika lava iki ke frako lerei hona fatongia ke tofi aku ke frako lo aki kinawa ke tauhi ai tofi ako ni e tua eki mau lotu ke te koe si hova mau hapai mo mo ya tu ne mo i ke te koe ta poki e iki ke taulo fu ai nge ya mo langi fa malo me fa fetai ke o pe klais ko alo ka ko mau fa mo i emeni penhea encherika ave tofi atau pa mai iki fa fetai ke iki ta hoka tu he bongbongini ki he hono ia tu e tau ngahi a te ulaki ngawe ki pe e poate e osiko ia pa hoko mai ai ngahi department ai ko poate o ai senior leader ai o tau senior pastor ko fafka Dr. Steven i Graham ai bol pe mo no hoa sesimoni ai polo kata ko uet be pa ke famre more kata ke lama ki mani tu wai pe whatever pa mo tau kau senior ko leaders o ke ai fafka ripulu tu po pe mo mere nai te tu po ko etmoni aolerei pa mo uheina aolerei pa mo tau statesman ko ri hai fisi ka bega teria fisi ko e toinga ko e poate o ia fai fekau ri sete safi pa mo foki safi fai fekau hepeti faupula pa mo kato kakala faupula fai fekau dam safi pa mo sapate safi ai ko poate sesi pe ko yangi sesi ko maua ahokawa ko re tweni ki a fai fekau anaika ka tak fa more mua ka ke lava mai mua o fai halotu ko hi ko e poate ko sesi pe mo yangi
Whawheta e o tua mafi o tua lahi o tua maoni o ne a Fiona. Ma whamalo mo whawheta i koe ofa lahi a Fiona. Pea mo koe ia si isu na ke si iliringi ho taataa ko mauhao anga mo whakamo ui anga. Whakamalo atu ko uhi ko nau tolu ko toa pe ko ui he pong ini ko mea ngā ue a Fiona. Whakamole mole he tamai liringi mai e lau male maani o ni o whakafono ake ak nau tolu. Peke mea ngā ue ake ak nau tolu ku i mo ani he pong ini. Whakawheta i eiki ke whakahiki i pe a Fiona mo whakalangilangi a Fiona. Mo whakaului hakakai ke nau mo ui mo hau he pule anga he wani. Tā pe ki nā nau tolun ko toa pe i mo ani. Mo whakamono ia se nau whamiri mo ngau te nau whai. Pe he whoki eiki ke te nau tolu komiti lahi. To koni mahe a Fiona mo whai whekau. Mo tā pe ki nā mau tolu he pongpongin. Ke whakafokat pe langi mo koloria ke a Fiona. Pea ke mau whai e ngau e a Fiona ko wawe. Ke whoki mai ke mau ak mau tolu ke pule anga e langi. Malo au pito ta mai he wani e ofala. Malo si isu si fua e mau ngahi anga halaka mau mo ui. Mau whakawhetai whakafokat e langi mo koloria. Pongpongin he wawhai ta mai. Mo alo mo lau male ma oni. Amen. Malo abito, whakawanaika, ai bolo. Ta hoko ta peke he tau Christian education, pia mo e Children's Church, oku owasia ia whakawinam safi, ko taki goia e tau Christian education, ko whiwhita lui, tokoni ka Penrose Paya, katako guiat mo ingoa, pa mo kataklawa mai ki muani, tau wawe mai peke uhi kulahi ko e tau polkalama he pongpongo ni, ko e sekaritari, ko ilai se whiwhita, pia ko e tahi pāngarewa i he Christian education, ko alapasita lātu. I he Children's Church, o gea naa ongosia, ko ilai se whiwhita, Penrose Paya, pia mo sita po mana. Ko reat kia whaifkauripul, ke ne katak mai o whaihalotu. Ta mai mau whakamahaloa kia Fiona mau puroio au. Ko ene kau, whiwhine ko i a Fiona. Mau lotu mo hapai kia Fiona mau puroio au e Sihoma. Ko ti pahat mea niani eiki koe ke fu manako a whiwhi e ngau e a Fiona. Ko mau lotu ke a Fiona, whakaulo mai eiki ho mama. Mua ke komiti ko ni Sihova. O mawhasia e Sihova. Ke ngau e whautu mauku. E koe hakau ni e Sihova ho sia sia pongpongina. Ako lotu ke a Fiona. A hivi holau maare maan oni. Whakaivia eiki honau tangata i loto e Sihova. Whakamama ki nau tolu ke mama o wholofora ke mamangi eike nau whakaukau. Ha koi eki ho wholofora ke whaloloto he whanau. Wau ke mātua e Sihova. Kou lotu eki tataki ki nau tolu. O mai hanga hire soni e Sihova. Ka māpopo ki ho kakai. Ke whakaloloto e konga whakapopo uri koni. Ke whakamama ki ho wholofora ho kakai. Tāwe ki nau mua ki nau tolu. Ke nau ngāwe matea ki pa mea Fiona. Langlangia mao i pia uawha. Sisu Christ ko mau voi whakamo ui. Amen. Hokat ki he kaumeni, te uia tupe e komiti ko ia e tau lalahi, pia mo tau ui iki, pia mo katako lawa mai ki moani. Aia koe meni awasia ia whaifkauri pol tupou, pia koe tau lalahi taki e taine walu, toko ni ko fotu pailate, sekeritari, ko vrem safi, ko e tahui paanga, ko pona tui po te sio, pia koe rewa e kaume mi pao ke ari hai fisi, et mona o lerei, e mori pol tupou, risate safi, he pet whaupula, kawa i ke tau, ko kepu whakaanga, pia mo vrem safi. Sai koe mento ui iki, o kutaki ai a Paula tau alupe, toko ni sares lolohea, sekeritari, siu perifisi, pia koe tahu panga rewa ko Samuela Sawaki, pa koe rewa kau mimi pa koni o pita whahina, se mistupou, lo peti wawe, pia mo ula, lusisi, ka taki, mo ununu mai ki moani, pia te ukore heni ki a whaifekau eti moni, kene katake o whaihalotu. Kau takata en ko ui he whai tau ngāu e koe ni, ke nau hoko koe tāpuaki, he tau potu ngāu e mahu inga mo whakolo a koe ni. Pea tau amanakirere ke whoronga e tau koe ni, pea moi kuna, pea moi lava mea i he siasi o e ki o tua mafi,
mau whamalo mo whawhetai kia te koe. Koe ui tangata ai awhiona o kui kai whiri tangata ia. Ka koe kakai e ni kua nau whakawhainga maari e ki nau tolu. Mo tari io ki he ngā aue ai awhiona. Ko sino e kua toku mai ke mau whakahai ki mamani. Koe kau tangata ni kua ke ui, ko ulotu ki he pani ho lau maari e maa oni. Aho mau whakamanatua e aho ko ni koe aho makehe na e huaia i e keresi ai awhiona. Ke pehe o tau whetuku ki he me mipa kotoa pehe ko biti koe ni. Ke ulo makehe ai awhi, ai lau mario e awhiona, koe kau taki tāpuaki, koe kau taki i kuna, koe kau taki lava mea i kai ha poto pe ko ha mālohi, ka iho lau mario e si hova ngai kau tau e tua. Kua ngai ke whakae ai e te ki nau tolu, ai makehe, ai whakaofo ai awhiona, koe tamai, koe ulu, koe taki, koe ke whakotu he whamiri tepu, i aho konika iho sia tua. Ke whakatafe pia mea i e lau mario e awhiona. Ke whakatafe pia mea i e malava ai awhiona. Ke whakatafe pia mea i te nau tolu e o tua ai tataki ai awhiona tua. Koe tataki o ku whaka o tua. Koe tataki o ku mamagia. Koe tataki o ku potolahi i he poto ai awhiona. Tāpe kina ai ovasia. Tāpe kina ai taki pia mo kōmiti mo kau pou kotoa pe. Mau hoko e o tua koe kau whakafofonga re rei. Ai awhiona ke kau tangata o siasu e awhiona. Kai ngata peho siasika i he whāmiri e o tua. Ulo koe lau maari e maoni o ni. I he toko taha kotoa pe. Whai e ngā wei ho mālohi. Whai e ngā wei he awhi ai awhiona. Hiki ai hohu a wha. Hiki ho hingo a. I he mo ui, i he whiri kua ke whai e aho ko ni. Whai tau ngā wei wafe wadima wafe wano siova. Te kaki atuia ai alunga mo halanga. Whawhalala tu ke tataki ai awhiona. Ai poto, ai mawhai, ai mālohi, ai tataki ai awhiona. Ke ihe ovasia, ke ihe taki, ke ihe komiti. Ke ie toko taha kotoa pe, pia ki e langilang toko taha pe a whiona tau pia mo koe. Ia kalaisi, ko koe ho mau whakamo ui. Emeni. Tau hokatu ki he kakai whewhine pe koe Women Ministry. Aia i he ovasia o koe a Sesimoni Aipolo. Pa koe taulalahi o kutaki ai a kato whabula. Toko nigo Saopate Safi. Sikeritari ko tupou whalahola. Katako uet be kataki whawawawe mai ka whewhine. Toko ni o koe a ofa aho sivi. Tahui paanga ko soifua fotofiri. Toko ni o koe a ana maua. Pa koe kau me mi pare wa koe a sita pomana. Vika potesio. Mere nai te tupou. Uheina aho le rei. Fok Safi. Pia mo teri ofisi. Pia koe to wiki koe e he kakai whewhine. O taki ai a make whahina. Toko ni ko rea e pine fisi. Sekeritari o koe a ofa tau alupe. Toko ni ko ke saia lolohea. Koe tahui panga ko unga tea kolo. Toko ni ko mere pongi. Pia koe me mi parewa ko ane kolo. Ko rea tuena ke tau statesmeni. Lihai fisi. Kene kataki mai o whaihalotu. Ko hi koe komiti koe ni. Kore pe mua ke ai mai ho mouni ma tō matau ki mua koe. Kau whewhine rei kua hui he eiki ki he tau ngā ue. E o tua mafi. O mautu he loto ngai a whiona. We loto whawhitai. Me loto whamalo. Ko hui koe ui tangata mo te tangata ai a whiona. Ui ai e kau whewhine koe ni tatau pe he ovasia. Me he tau lalahi. Me tō ui ki he hoa tā koe ni. Where pe kau whewhine rei ia. Ako mautui ko kau whewhine to tonu en ko ke ui mai. Ke nau hoko koe mea ngā ue koe tāpuaki. E tua mafi mauloto kore ho toko ni. E ai e ngahi whainga taa. E ai e ngahi pōre le whanonga a ngā. He waha taimi te nau whai ai e ngā ue e o tua. Tuke na hoko kau whewhine loto toa, loto laha. Veke ke whai e ngā ue ai a whiona. O i gai ke mausio tangata ko ke mausio atu pe ke whakalangangi ai a whiona. Tāpe kina kau whewhine ni hono kotoa pa me ngai whamiru na ko whangai mai. I whawhai tamai, pa moe alo, pa moe lau maare maani oni, i Sisu Christ ko alo, pe ko mau whamo ui. Amen. Hoka te peke komiti koe e youth pa moe teens, ai a ovasia whakakatoa ia, e whaifkau etimoni aho le rei, pa koe youth, o ovasia ia e whaifkau a risete, pe mo Foki Safi, e koe taki ko papa whaawai,
Tokoni ke ia taunisia folau mahina. Pea ko skeritari ko ati fonua. Tokoni ke ia siwa paia. Pea ko tahupanga reo ko sa moa toko maata. Ai ko me mi pau ko sone finau. Mere loko tui, baby lua. Ko puke mo uireka. Ko saya kolo, lexing tupou. Lose tama ofa, mere faupula. Lose tau ki uvea. Ko amanaki unga. O geipa mo anaika aipolo. Pea mo te vita faupula. Aia koe teens. Kiombi. Kore tuheni ki a fai whakau e pet. Faupula kene fai halotu. Koe hui koe komiti pa moe mimi pa koe ae youth. O tua mafi koe mauta mai o ki he wane a Fiona. Nā ke whakaata e tōu tangata ki la loke nau hū ki he pure anga nā ke palo mesi ke te ki nau tolu. O kuke a Fioi ai tōu tangata a kuke ui. Pea kuke palo mesi ke te ki mau tolu. Te kamata pea moki mau tolu, pea ko au te u whakaosi pea moki mau tolu. Koe ku fuakawa ke te ki mau tolu, te u ia te ki mau tolu, mau ai pe o au ke ngata anga. Neongo iai e pore e whasi e ngahi pe au. Ka kou i loi a ki mautolu, o kua ui a ki mautolu i he taimi peheni, i he kuonga peheni. Wau tuu hake, pia whai e loto, pia moi whinangalo o e otua. Whai e mea katoa pe o whakatatau ki he wholofola a e otua. I kai koe loto e tangata, i kai koe whakakaukau a e tangata. Kai tuku lolo kotoa, whai ke whinangalo o e otua. Siova, mau loto. Iwi pia moe mālohi koe kau tangata, koe kau whiwhine ku ke teu i ki nau tolu pia meihe taki o a o ke me mi paa si hova. Tuku ke nau wako ke nau amanak lelei pia mo whakawhalala ki a si hova o e ngahi kau tau. Ufi ki nau tolu aki ho lau maari e maa oni. Hoko koe pou ao, koe pou maama ki a te ki nau tolu. Unga pia whalala ki he a Fiona i kai koe tangata. Mala ia ka koe tangata o ku whalala ki he tangata. Mono ia pia tangata whalala ki a si hova. Na ko hono amanak lelei anga ka koe a Fiona e ki whakatapui ka katoe ka a mea ngā wene ki he a Fiona tā ki mua koe pia ke mui hoko koe malu koe tataki ke te ki nau tolu mau lotu ia i he huafa sisu kalaisi o mau whakamo ui. Amen. Amen. Koe komiti rewaina teens ai aku owasia e whaiwhakau saresi pia mo ke saia lolohea tokoni ke ia sone pia mo ilaise fifita taki ko rita me sui tokoni ko Agnes tu wailala pia ko tahupanga ko toa tu wailala me mi pa ko siori fotofiri amini te kiu sione ota reseri la tu pia mo Sisilia Safi te uta pe mo tau ngahi mini sui ko ngau ko ke tokolahi ke lotu i whakataha i aipe. Ai au kuia i tau worship, pa mo e miti au owasia i ai whaifkau e te moni aholerei. Ke worship team o kuia moana o whanoa, niweri o whanoa, pia mo sione ilaise, ai ko sione whinau, pia mo sione whinau. Pia koe mitia o kuia pita whahina, Samoa toko maata, Agnes tu wailala pia mo sona loko pia koe tau misionare wa koe ana fonua whangasa me sui pia koe asa o taki ai a Samuela Sawaki se mistupou Havila Safi Pepi Lua pia mo mere whaupula pia koe small gulbu rewa kutonga i a whaifkau et moni au lerei pia popo et peki ai pia mo au pia koren kia whaifkau risat safi kene kataki mo e whaihalotu i e pongpongini. O tua mafi koe mauta mai whahewani ai a Fiona. Eki koe ni a kau tangata, kau whiwhini, whai e pore, koe uhi koe ui, koe ngā ue ai a Fiona. O kui kai whai ngofua ai ngā ue pia moe ui e Sihova. Kako hai te mauta e unga ki ai koe a Fiona pe.
E tua mauhanga kia te koe ni e kau tangata mo kau whewhine utari io ki ho ui e tua. Whai tau ngau e koe ni uhanganaki mai honongahi peau, honongahi pore kehe. Kau kuhingaki atu e mau whalala kia te koe e o tua. Whai hono taki whanonga me kau overseer ki kau taki. A ngai department, ngai ministry ko toa pe o nau tuu i lotolotonga ai a Fiona. Koe whalala tuku pe kia te koe e o tua. Koe taki e kinau whai pe mi ha Fiona. Lau mari e maonio ni whai e koe ho o ui. Whai e koe ho taki. Whai e koe ho o pure. Taki e kina ki mau tolu kai lava ke tonu e hala whanonga o mau lalakai. Tuku ke mau wako ke mau whanongo ki hore o e Sihova. Koe e tonu ai e mau ngā ue pe mo e tataki. Eki mau hanga kia te koe tāpua ki e ngai whotu utu ngā ue ko toa pete nau whakahoko. Tāpua ki e ngai palani ngā ue ko toa pete nau whakahoko. Ke ua nā mamao ia mi he whina ngalo ai a Fiona e o tua. Tāpua ki mai ahe pongpongi koe ni pa mo si kau tangata koe ni. Me kau whewhine koe ni unau tuu i he lotolotonga ai a Fiona. Tuku ke mau unga tu pe kia te koe, tuku ke mau mui pe ki o tā kia ki nā. Pea ke whakalangi langi i e peho huawha. Ia sisu kalaisi ko mau whakamo ui. Emeni. Amen, koe lawa katoa ia, hono tāpua ki, kau maulakanga, ki he wanoa wanima, wanoa wano, pe whainga mare koe ni, tuange ki he worship team, ke nā hokat magtatole pungpungini. Hallelujah. Ko whawhet toko tā kotoa pe. Anga lelei tuku anga hono whanga. O koutu i koe taimi mahu inga taha ni tau he sai o ne otua. Koe tau hau, ke tau whai business pa mo e otua. Ke tau whahai ke te iau, ke kai moha toi huawha. Ke kai moha toi hingoa. Ka koe huawha o Sihova ke maolonga taha pea. I he bongbongi ni. Dāne ne ke pehe tangata whao sāme. Sāme te au tolu walu, te u whakamalo. Kia Sihova aki hoku loto kotoa. I he ao e ngahi otua. Te uhiwa whakamalo kia te koe. Sihova o tau pe mo koe a bongbongi ni. O tau pe mo koe a bongbongi ni o tua. Mahawe o tua tui o ao ka tangata pe. E ki tuku ke kei maolonga taha pe o waka. Kei maolonga taha. Hallelujah. O tau mo koe siho. Ko koe e tui o ngai tui. Koe eiki o ngai eiki. Na kei he kamatanga pe te kei he lotolotonga e o tua. Te ke toi whakao sibe ki mato. Glory Jesus. You deserve the glory. You deserve. Bless the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. Sing, you deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy. You are great, you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is
Malo sisu whakawhita i eiki. Whakawhita i sisu. Hallelujah. Whakawhita i eiki. Hallelujah. Hallelujah. Whakawhita i sisu. Whakawhita i eiki. Gloria ki o wafa. Lord, there is none like you. You Malo sisu. glory to you alone. Hallelujah. Eiki koe mau unu mai ia i aho koe ni. Ke lo tu mo whakawhitai ki o hua wha. Ke hu pe mo tauhi ki a te koe. Pai ngatai ke mau whanong ki o wholofola e o tua. Pongpong whakolo ai ni Sihova. Ke te ome manawa mo ui ka te mau tolu. Pek mau tukulolo at ke te koe Sihova. Mea hei ni eiki a tu e toka pe mo no whare. Pe whakatua ke kau whaifkau kainga lo tu me kau ahi ko toa pe. Mau kau whataha mo ki nau tolu he o pe Sihova ngai kau tau. Tu ke hau atu eiki e tāpuaki pa mo e ke resa e a Fiona ke toa taha ko toa pe. Tāpaki na si whare tu he toka tua pa mo e piau tā. Hoki tonu jono loto whare. Kore tua e nonga pa mo e tataki ai a Fiona. Mau tui kai fotu tu maalunga e a Fiona ke ene mo ui. Pe koe mau lotu ia i a koe ni o tua. Whakamalmalu ia i ho kere si. Pulu a kia ho alo o wha e o tua. Pea ke tataki ia ke whakakato e whina ngalo e a Fiona i hene mo ui. Tāpaki ina tō taha kotoa pe o tua. I ho sai o ne. Iai ni ihi o tua nau whakau tua whakai sino. Koe mau kore kia te kohe koe toke tālahi e a Fiona. Hau whai whaka ui e o tua. Ke nau tolo ke ngai whie mau ke ngai tapa ke. Ke hau atu e ke resipea mo e al ofe a Fiona ki ho nau loto. Tāpaki ina tua si ngai whie mau loto kotoa pe i he o pe. Ko mau lotu ia i he pongpong koe. Ai whai whaka ui. Ai ke resipea mo e takone a Fiona. Tu ke langi ia peho hua whahe mea kotoa pe ke whai. Ia kalai sisu ko mau whaka ui. Amen. Pas sange ke eiki. Hallelujah. Hangat ki hema mo mata utalangi ki ai ke tapu e kina koe Sihova misaione. Malo apito worship team ke tapu e kina ki motolu he otua. Wababa ki a filo otua. Io tau loto nga i he pongpong koen. Haba magehe ki he te tokoa ki a tuhe toka pe mono whare. Pe a maumana tuat ko he lot ki he tataka he otua. Pe mono finangalo. Pe a eto hawat pe a pulu me kau tangata. Ke tapu e kina koe eiki. Pe ke kau ahi kotoa pe kui saione. Kau ahi mau whiawhia ke lotu whakataha pe mautolu. Mau tui e hoko e wholofola o tua ke tapu aka ki mautolu. O kai koe tau ihe tuku whakaholo. O kai koe toto onga lotu. Ka koe wholofola ai o tua ke te tau tolu. Ke loi koe mea kotoa pe ku vete a ki e wholofola ai o tua. Ka pareo ke whie mau tokoni te au ke ngahi counsela ki counselingi i kita. Ke nau hanga o whare i kita. Ke ilo whare i le reitaha koe wholofola ai o tua. Koe whakanonga ia, koe whawhie maarie, koe amanaki le rei, koe taria ke te koe pia moao. Pia ke takoni maki ko whanonga hake lawe ai toke tā, lahi la unga ko ia a kau wholo foi a kau. Wholo atu pe o se wike ua kai ke saipa laku foi a kau ia, kai toi o pio kore ke toke tā, pe talange toke tā. O kui kai ko whae tangata ke wholo ke pepea ke sai lewa. Ke pure whai te riha koe ki ai. Te ke ohange whainga maarie foi a kau ke ngā ue ene ngāue koe ia te koe, peke toki hoko atu rewa, pea moe foi a kau koe ia, pea peto pe wholofola e otua. O hanga hawhainga mahari o wholofola ke ngāue i holoto, pea hanga hai wholofola tāpua ki i, pea mo tataki koe. Mahalo o pito, whatau mo gini, tau mini tako tau peki mo tolu, wakai mai he o pe fia feituk mo mea mai ai. Ko la vei koe tau mission base koe ia i Okalani, mission base koe ia pa me Christchurch. Tau kau whakataha i he a pongpongini, fefine koe ia ko mere, wele tau kau whatapa me tau kai ngā mau ofatu mo lotu pe ke tapu e kina ki motolu e otua he kai te fuloloa i he pongpongini kau ko whaam ke haki
taimi folofola ke rea mai ka ki tau tolu talange tama hata whaki ha taimi folofola ke ki rea toi kia koe amen ha taimi folofola ke ki rea mai ka tau tolu ia e taimi taha wha o favare ai matua e fa o favare matua mono pe foi sogaleti alu pe taimi me hafu ai huka ke mono pe foi sogaleti ia alu pe taimi ke te lava e mapuni a hono ngutu ke mono pe foi sogaleti ia ko sa tu pe e fai ngata ia ke fai pe ofa tu ma ke vita no ke te ko ke le folofola o tua o ku ofa mo on yang e folofola o tu e ki taua fa feta iki tau tupu pa mo tin skaureat ka te ko le te mo ta e ko ke au ke ako ko ofa mo onia le te mo te ke vale kuai ko fa ma mahilahi au pito he ko vale kuate ke alpe mo ia au kitane kinanga ka pau e ta ko ke au ke ako e to le re yang e mo ui ke te koe ko tamai he ni ia ko fo ia au he ako ko le foi rea ko fo I fa ke sione va wataha vesono valu we ngo foi rea uai tahai olunga tahai lalo ko olunga ko loto fo ko to ape ko ga no to fia pureanga o tua ko lalo ko loi ko to ape o kai taria e o tua yo no pureanga pe ko fa mana tot ki fa nau tamai he ni fo ia au ke he ako ko alo hoki he ako fa teknikare ke lava o ngahi ha mea Peke lava engineer, ko tau engineer le taha ko he niko, he peti, tamo tu pare. Hongo tama engineer le ko pare na au pe mi whakalol. He ko mene toa site tu pare ko engineer le rei. Ka ko whakatola het ke tau tupu. Ka kai te ke sai I he loki ako, o kai ke ngata anga I e whenga. Kai ke ngata anga I mo ui. Hu ke hako wha teknika re ke toni I ai koe. Ke mautama mautoluia kune lava I e tafa ake ua. Kune lava uta, pe te lava pe mo engineer. Ko sai ia. Ko tangata soku ke tane niti ua koe. Tane niti uta te tane niti ke engineer. Kai ke, o ke ngai mātu ia o ke futa e ofa au pito o whanau. Pa koe ke kore whamone mora tahu rea kia koe. He ka tamai au. E whakao reo re e whanau. Tu peke mohe. Ka paure wau ta ware kua taua matua. Ai ai whanau ka laka hala fōu. Te whaka kurea pa korea whakatahu I sipiat kia koe. Ke ngai taime ni ihi aku o kai teke siololoa koe ki hono kaha o. Kai teke siololoa. Anai kau tau tu mai loto. Kotang anai ka ke kep ia he tauni. O ki kai te ke ki mahalolo mai me ako, o sio ayo ngai assignment ke mahalolo mai, ka te ke ngau e koe. Whatau tau nai ka kilata koe visone, ho tau ki family, pe te ma fie mau koe, ke alo ngau e. He koe o kufu fie maria nai kai api, ka hei kai te ma pepi si tai pe tai mi koto api. Whatau tu mai mo puke mo ui, tau kilala puke mo ui, te ke osi he tauni. Pe o kei me apia ko tohi tapu ia o taritari mai ka mou tolu katoa. Ka kufie mau ke ulaki ngaue ke lava honi mawhai ha mea. Tu he toka ko wakonak ofa peko takai ngā. Pe ko hange ko kurea koe ki he whanau I a honi whanau o ua fo I he ako. Manatu ia. Ko ho kaha u o kei ke he awhinima o mātua, o kei ke he awhinima o kau kengi. Ko ho kaha u o iho awhinima. Whai ha mea he ahoni. Ka pau peo kai ke te sai I loki ako. Pau kai ke te fie alu kita o huhe aka whakateknika re. Hau alu states meniki tahi ke lava tau tai. Ka ikai rewa pa ke heka he waka siuperi, pa ka ikai hau heka ki marere tahau ki uta. Ai ke hako iko ke poto he alu ki uta, he sa ie ki whewhine ia koe. Kau whine mui, kau rea tau ka mautolu. Ona ke ofa haki, ona ke sa ia haki tamasi o ku nima maa. Ta e pau apita ngai ofisia he ahoni. O sta mai pulu fe vrau ni pulu ta mai pulu ia. Si ko ahoni ko ke lava he va he ofisi o feau e mea. So ka no ato pe no ne vesta polo ai mene a puaka pa te alki uta. A ko ile re sina anoa. Kai ke ko falo to lai pe akuia kau tau hi whanau. Hanga te ngai fa kau ire atu te koe. Ai o vahe ho tareni tiki o tama. Kene ilo. Koe kokoa o kumanako he kukipa ne hanga tānaki ene u recipe ko toa pe. Fiu whenga taunsia ke tautu mai. Whe moe kina pia taunsia kau talangi. O ia e taimi e ke aluato e ki ha api ke kuki ke api ko ia. Ko staim ke whai mo, ko whaam ke mo tutuanga e whanau ke lau aluatua kau ki mahanawa.
He kuneango ene ngau he paanga te kei tongoni i pe ia. Ka koe ku tala no tātānaki ene ki recipe pen tala mai kau. Talu ene nima pake tau ene tātānaki kotoa. Ko whaam ke upaske ta whanau whiwhine. Ke nau aha ke kuki ko tā mai wāwenga kuki a puke mo ui he whanau whiwhine. Koe ku tala no ko ni ngari whakahori ka koe ku wakonaki ka ki mo tolu. A ko i ho whanau. He tau mo ui he kuonga koe ke aunga tamana e perei. Koe kakai tau kei pe he mo ui ni. Ke leka pauna koe whaea ana. Koe si auranga ki a tere ao. Kore ke statesmeni ke whakaurian ki a tere tangatanga. Toku ke pakua i he whieka ia. Ai ke hanga he whai ngata a. Ia kono atungai kou asi au i kolonga kou asi vai ni. Asi ngai whetu ke. Takai holo mo ngai kau ngata ngata. Whei watu i uta mo he wā watu ngai whetu ke. Ka kou lawa survive whai ngata a. Ko iai ngai whae kou wharai ka ki moutou. Aua te ke tua tamaki. Tuan ho whanau ke fau he whai ngata a. Whakaloto lahi i nau tolu ai. O kui kai pe ao ngai tamai nai pere ia. Talange tama ho ta whaaki. O kui kai ao ngai tamai nai pere ia. Si atu koe ri pulu mo nai te. Whamone mori pek whatataka pulu me mo nai te. O kuna ngā ue ma o lunga loua. Ka whakaheka e na whanau ave ki uta o tokonaki. Whakaheka e na whanau. Pau kei ni ihek mo te ngai mātu aku ke alo o whakafoki mai koe. Uhiku na tuku ke alo paku no tuai uta. Kai lava ke mo ui he kaha o. O ko whakaamu ke whakahauwhi ki tau tolu me masiva. Whakaamu ke whakahauwhi tau tolu me paku me kore me whakawhalala. Ko whakaamu ke tau mo ui he tau whalala ki a Sihova. Hipas masange ki amen, amen. Same tau tolu vesono ulaki ke tolu. Toko sie ni e tau te whakatapui e tau kau ngāwe i he pongi ni. Me mahape hau ki mite tahanima nai i he hauani pe oskua tahape tau lava. Ka tu e maha ku a whenga maari ke wholofola. Same tau tolu ulaki e tolu. Sione taha tolu. Tolu whame tolu nima. Mātiu wahe ua nima. Tahanima tahahiva. Ba me tohi tahiwa ke hua taha, loma vahe taha ono, ves taha fitu, ba me taha val. Tau kamata mai me same te au tolu, lau au toa ves kohono uluaki, ves iua mai mo tolu, tau lau katoa ves hono tolu, ves uluaki. Whakai ke hono lelei, mono whakawhie maharie, o e nofo whakataha a kā i ngā, i he whe ofo ofani. Oku ua tolu, oku hange koe hahau o hea moni, pea hange koe hahau nai tō, ke ngahi mo unga o Saione, he na e whekau iai e Sihova ai monu ia, io. Hallelujah. Amen. Vesko ia, a Sione taha tolu, ves tolu whaau, tolu nima mo tolu. Oku au tuku ai whekau fo ou ke te mo tolu. Koe uhi ke mo whe ofa aki ke te mo tolu, pea hange ko e ku ofa ke te motolu, ke mo fe ofa aki foki ke te motolu. Tuma wangi ai, hangi rama tau whaketa lang, ofa mai ka au he ko ofa ka koe. To koni mai sisu he foi ofa ko ia. Vestol wha, ua tolu. Seke loloto e wholofola e o tua. Mea iloi e mamani koe ka wakonga ki tau tōpu, koe whanau tau tōru e otua. Kai koe tau hiva, kai koe tau malanga, kai koe tau whamo ui mahaki, kai koe mana. O iloi ki tau tōru, koe tai mou tau whi ofa aki hai. Pako tau wange pe to koni mai e ki tene hanga wha o whakaawa tau ngahi loto he ahoni. Ke tau hoko koe kakai whi ofa aki i e ki. Hoko atu e tau wolofola mātiu, wanima taha hiva, taha nima. Te ulata ves taha nima, taha hiva mai mō tōru. Nai tuku ki he toko taha, a tare niti e nima, pea ua ki he toko taha, pea taha ki he toko taha, ki he tangata taki taha o whakatatau ki e ene whaawhai, pea alu lewa hono whanonga. Vesua no, pea hauia aia na ane mau a tare niti e nima, one omi mo tare niti ke he e nima, one pe he e iki, na ke tuku mai ke te au. Ai tareniti enima, wakai ko mau mo ia, ai tareniti ke he enima. Tuma wange ai. Koe aho maari e ne, koe kai ke whakamau au, kai ke whakamau e sia ko Sihova ia e whakamau.
Ia taimi a pea to e kia. Malo. Tama e ki rei mo ngaton. Pea whakaraka e ki he toko nima, taha ua tolu wha nima. Pea ke pehe haku ke pāsia iau. Kou hela he ngā ue, kou hela he whaifatongi a. Kai pāsi mai e ki hoko me ke tama hono hoko. Malo. Ko tama e ki rei koe mo ngaton. Osko ia pato e hoko atu e kia ke ua hoko mai. Pea ai ni whai pāsi whakaraka ana ia. Kau ngā ue, kau rea kio te koe i ahoni. Koe o tua ia o loto. Koe o tua ia e loto. Angi mui mai ka te au. Koe o tua ia e loto. Talange tama hota whaki, koe o tua ia o e loto. Tau hoka te tau wholofola, Matiu pa koe, loma pa koe wahe koe ia hono taha ono. Taha fitu au, taha walu mou tolu. Pea koe ene kou kore ke te mou tolu e ka inga, mou whaka ilo ngai aki nau tolu, o ku la ngai ai ngahi mā wahe wahe, pea moe ngahi tūkia anga. O ku ta e tahau pea moe ako naki kua mou wako ne kina ai, pea mou alu me te nau tolu. Amen. Whatau ngā ngā toa tāpuri nei tau tō mene wholofola. Ko whaam ki tala nohe ngā whairea pē ua i he hoatani. Whairea uluaki unity. Ange mui mai ka te au unity. Tānge tamata whaaki unity. Whairea koe wauanga taha. Ngā ue whakataha. Ngā ue ki he wholofola whairea koe whe ofo ofani unity. Koe whairea rewa taha ko whaamu teu te lawe kiai. E ahoni ke uki ako naki no mak tau tolu kau ngā ue. Koe whairea kui koe divisiona. Ange mui mai ka tau divisiona. Talange tamata whaaki divisiona. Oku ngā ue ke wholofola whairea koe divisiona. I whairea koe ni koe mā wahe wahe. Mo vete vete. I kai ngā ue whakataha. Pea whangare wahe whekau koe o ki tau tolu i ahoni o mai eni ka te tau tolu. Ko tau aho whakatapui eni ke ngā ue ki he eiki. Ko e tunga ke he kanga o tua o whakanofo tau aki ai. O kui kai hatunga e ma olunga, kai hatunga e ma ulalo. O ku tatau kotoa pē ki o Sihova. Paspasange ki he eiki he aoni. I he society o kai ho tau tui. Tangi mo lotu ma ho tau tui. O tonga mo hono whare. Kai ho tau hou eiki. Tau hou eiki eni. Tu he toka. Malo mo puke mai si ofa e tangata eiki pa mo fine eiki veiongo pa mo lasike kuma mao atu. Hono kei whakatafe mai ai mo nuko ia. Pa kei tau ho eiki whi mau tau whakapaapa pa lotu mo ofa maki nau tolu. Pa kei rewa kakai. Pa koe kakai ko ia koko ia pa mo au. Ko hanga i society o ke ilo e awhio mai ai otua o kune hanga wholahi tatau iki tau tolu. O kei koe whaiwhekau o kou tāpua ki lahi ai. Ko e wanga tonu te tāpua ki lahi ai. O kui kai koe tuunga koe o ngā ue ku ke whaungari ma o lunga o ke tāpua ki ai. Ko wanga tonu ai o ke tāpua ki ai. Ameni. O kei taime tau tau toki, anga tonu pe sio e kakai. Anga tonu pe, ei ki te wanga tonu ka pau te toki o lunga o tua. Ka pau te kamahau tahawhi te wahe ngofula to tua. Ka mata he paanga ngofulu. Ameni. Ei ki ka pau te kamahau tahamano. Ko whaalu ki muri kia kau pisinisi muri. O ku ui koe whalawa. Paku ilo ia kau prispeini e whalawa. O kia taimi koe aho kou ngau whalawa lahi tahai. Sātua te whae whanonga koe hono tala noa i. Oh, mau whalawa na e walumano. Pea me whine eke ta, mau tau rea ne taha kilu. Tō atu e whamatala i eka kia whaiwhekau. Whewhe wahe ngofulu e sāpate. Na e wafe ka hatoa pe wahe ngofulu. Whanonga uke he ono mano, walumano mo taha kilu. O ku wafe pe wahe ngofulu whakakatoa ia. Ai ki isia si. Pea talanga nau tolu. Ko e pehe ai te iaha sāpate whae te momonu i ai. Ko e whai ai pe lo tu mo heka pomu. Ko e tala noa pe kilu mo heka pomu. Tala noa pe kilu mo kai pe ke mau hamea. Ai mua mo ke iloi. Ai ui ai o tuaka ki tau tolu. Hallelujah. Kino tau whakaukau hanga ki ngāwe koe o Children's Church. Oku i kai keu fie ngāwe a wai. Pau kai kaunga tai fie ngāwe ai. Ko kai keu sa ia he ki ngāwe. Oku i kai ko hoku ia oku heku si e ku kātaki aku. Oku kai keu si e pute ku kātaki aku. Oku i pia na aia kene kātaki lahi. He oku tāmai lewa e mahatiu wanima. Veso no tahanima. Ula.
Pe ono whakarea. Nāne oange ki he tangata takitaha o whakatatau ki he ene malawa. Hallelujah. Eiki hame ku takia ia eiki. Hame ku takia taine. Kai whewhe au. He ku hā taine ia. Ki kamata ke tomo hopo ene lue ana ia. Ko hauia ko kei lere pe au ia. Lere pe koe holaine. Ka ke aike ke anga tonu wai. Kai tāpua ki koe sihova. Hallelujah. Kau ngau e kea rea ko whaam ki taranot ke te koe. O kai ke tāpua ki ko tatuunga. Kai ke tāpua ki ko mawhai o kui ai. Ko ta tāpua ki ko tanga tonu ai. Hallelujah. Kau te aiat ka koe. Ko ta tāpua ki ko tanga tonu ai. Ke tamu ki ahau. Nai ke kore wakeboard kau ki tuai. O kai e siakare o e mea kotoa pe. Ie siakare o sekeritari. Ie siakare o e tauhi paanga. Ie siakare o e tokoni. Ia siakare o taki. No fo mau siakare. O te kolosi holo. Kila te mua ke kolosi holo ai, ku ke he tea holo ko iai. Kila komiti lahi ke siakare tangata i Palestini. O ke hau siakare ko tokoni. Pea kou ai e ku tokoni ke ona te hataha i tongani, te whakauua i au he mea kui ko tokoni. O si ilo pia wea ke taime tau whainga taha ia hokoa he whainga tokoni o kou whai. I he tokoni whakawharei, tokoni whakatamai, tokoni whakangāue, mau tokoni whakapaanga. Ha tapa pe kou whakaamu ke osi he historia, he kei toi mau, ha tokoni rei taha e tatau moau. Whanongi rea kakai, si, ku ke tuha koe mo o kei pe teu fie mau e sea, pa kei teu tuha mo sea. O ku tuha pe au, mo tufa mai ai otua. Hallelujah. O rei a Jehova. Mau ai pe. Koe taule ku lotu ma kei ke mai ke ai e ki ngā we. Koe taule ku lotu ma kei ke whai mua tau ke he poate. Loi ho poate rei taha, ko tonga e kawha koi ofisi. Koe taule ku lotu ma kei ke mai haku ki lakanga. Ula ki ai e mea koina ku ke iai te sai, ke anga tonu ai ke he otua, kai toki promoti ko he otua. Koe whehu i, koe hae whahinga, qualification pe ko whainga tuunga o ku whiria lakanga hanga me ko talatu ki a koe o ku kai ke ia halao ke tohi aki o ku whai aki pe ai sio whaka o tua whaka poto ki he performance o ku ke whai he whare Jehova ia tai me taha ko reo lahi au kau te fure o lahi ange hoku hanga oko te fure o lahi ange mei o ku whai au e ko ki hifo mai peke wholofola. Tala mai lewa e Jesu ka ki tau tolu. Ngā ue e mea kuke iai. He kai ke uhaua huia o whakamau i siakare e koe. He kai te whakamau aho siakare i a te koe. Ameni. Ke lau siakare. Ko talange ki he. Whae mau whakatapa talange ka nau tolu. Ko whakamalo ki he otua. Whakamai mi wawa uwhiu i mahe. Whae whakau sea. Toko. Hao sia ke tau ngā ue. Ko talange ko me ritae au. Ko me ritae au. O kai ki whaka amua uia. Ki alu hange ko fotu. Whaka mau. Pa o kai ki whaka ama ki alu hange ko ama pira. Fo hake. O ko whaka ama ki alu lelei pe. Ki enjoy your life mo family. O kai ko ngā wei o ti whainia iau. Ko ku hate o ti whainia iau. Pea koe leke si, koe whelao no whakamatala i he reka holonga, a whelea koe leke si. Koe leke si, koe taimu o koe mawahe, alo poke mo ui, pea tuku mai rewa a he hono tala noa i mui a te au. Ke mui atu hono tala noa. Pea koe peheni rewa, koe leke si, koe vae koe kuke tuku mai mui. Ie whainga vae ni te mabehet matolo pai ifu ke ta whaaki. Mange pulu muhe na. Ke tawhia ke ngai vae koe ni, kai lawa ke tau alu le rei. Tuku i maha vae tāpuaki. Tuku i maha vae whilau lau. Toko i maha vae uloto toa. Toko i maha vae kune whai mea kia Jehova. Pas ange ki aori. Mo lau whaingataa ke whetongi I worship team here. I overseer. Whaingataa. Te ulawa pa avekasione. Kau whaingataa koe ke whetongi a kipa. Koe whaahinga whilau whai ai. He koe whake tau sio tau tolu ai. E lere mai mi ahau. E lere ati ahau. Elere mai. Whainga whilau, koe ke utu e he ene pensini. Koe haupe mi a hau ki hene. Pa koe ke tau sio tau tolu ke ngahi mea kun hau whai i mui. Tau tau fia pehe ne tāpua ki, moe whaka ofa. Koe tau miti a me olunga pita. Koe tau ule pe fia whanga hono family. Kau ku pau pe ke whai e faithful ki ai.
O whenga taa ke whetonge tau timi misiona. He kai ko hanga hau e wahe ia. Ko hanga hau e pe e mate aki mo e ofa ki a Sihova. Ka ke whanonga mai, na e tufa mai pe e Sihova ia. O whakata tau ki o malawa mo e ku malawa. Nei ui pe koe ke tu he toka. Pe ui pe au ki o whai whikau. Ke tokonia ki a koe. Koe haa whainga lotu te whai maau. Koe haa whainga e to ata whai ufi. Koe haa whainga. Nei ui pe ki tau tolu o tua ki he siakare ke he. Sa se eiki kau ki reke kau ngā hue ko toa. Promotion does not come from the people. Promotion does not come from a democratic voting. Promotion comes from the above. Ko tau hake ki i hao mea Sihova. Paspasang e ki he aone. Ke pasi ko he ngāwe. Pasi ko he tareniti. Pasi ko he mea kotope. Kau teke ke pasi ko he ia he loto. He koe promotion ai otua o whai mei loto. Hallelujah. Koe promotion ai otua o whai mei loto. Pe ko grave koe i haoni ko i ku whaam ki u whaama popo mai. Kau ngāwe. Koe unity ko ia he same te au tolu tolu. Ki u whaka osi mea he ahoni. Ko unity o pehini. Wakai ko rena te vita ki hono kakai. Nei ai e tamai. Na ne kape ia. Pa ne tolo makai. Na e tautu he ao ko ia. Ko simi ono hingoa. Na e tautu ai. Mo e kau whakawhe paki kotoa peo te vita. Na tautu kotoa pe ai. Ko e kau tangata ia. Ko hema mata uia o Saula. Na iai me kau huri ko ia o apina e ki tau a Saula. Ai ko na nau ture mo ia te vita ke tamatei. Nau tautu katoa peto. Toi wharewa te vita o tautu hake ki o lunga no mohenga. Pe rima hano ni makitua. Wakai ki hono lelei. Mono whakawhie maari. O e hau e kau tamana nau ture tamatei hau. Hau ak nau tolo kape i hau. Kau tautu ato. Pea mo soape, pea tautu atu pea mo asaeri, pea tautu atu pea mo hoku kau tangata, pea mo hoku whare kotoa, o whai ki mou tolu, o tāpua ki ki mou tolu, o atu le reiga te ki mou tolu, pea pēma rewa e te vita ia, Nualofa Church Family, wakai ki hono le rei. Koe unity o kune o mai e mea tolu, unity o kune o mai e mahalohi, hangi mui mega teo mahalohi. Oku, i kai ke, koe tau kau meni fo ki katoa. Me states meni pe ka risia te wau mai ki tama ama pera. Kai ka tāna aka pulu, kau pe mo kipa na aka pulu. Mo pulu pe ka ke wawe kolose anaite. Tau sie kau aka pulu. Kau ke ilo aka pulu koe ke whai a ke tareniti. Oku whai a kia ai unity. Whai sio tau ane afi, ma awhalaite. Koe kusio ko he tau. Tala noa i mai kau star mo nau totongi. Fo i mata kovi mo on. Pea kou tau tu whake. Ma pera, kou pehe pepe na tau veve a soi e tamua koe ni. Ene fia pau pehe atu ki ai. O ke ile kehe. Fu ma opo pe et. Kome ko whasei sio tau koe mo ki paha kui whai matanoa ilo e mea koko e tu he toka, A taime whaua skalamu, a taime kou. Ko feresi ko tangata akapulu le rei. Ko mea whokia na iyo ya fifita. Taime nei kei wainga sana ko feresi. Kako eni. O kui kai ke pehe mai he timi ua ngata haia. O kui hakau toa. Kai ke nau pehe mai na tolo kui haka kai lala. Ko e pau peho nau loto ke nau tuku whakataha. Te nau lava i e mea kotoa pe. Na ke ino whekau koia e he otua. Ke ne kau angelo. Mo hifo ke taua peperi. He kuo uonga taha e kaka, ko unite kaka ia. Pea ko e nau unite ko ia, nothing will be impossible ka nau tol. Kono ve teki anga o whahinga, unite ko ni. Ai ke kehe e nau rea. Ai ke toa whakawawā uia, te au ki ko lo. Ai ke toa whakahapaha ia. Kei ke waiet na lau me kau hapai. Ai ke kehe e nau rea. Pea kono ve teki peko ia. O au mai ke ahoni. Ka ki whanonga mai kau lawe ko te koe. O ke ilo e mālohi ko ia o te vita. Koe mea nei kai pe lava iai e Saula.
Na kai lava ia e hakau tau I Filistia. Na kai lava ia e hafonua a te vita mo ne ki kau tangata na walu holo. Kau haua pe. Whakautake kau haua tu he toka. Nau pai hake a amoni, nau hifo ki a amoni. Hake ai ki ispit. Fei tūko toa pena nau alo nau tolu. Au hako toa pe ia. Koe wiko nau wonga taha. Kau reat ke kau meni. Te tau whaka auha e tau tolu ai mea kuiko he masiva. Ameni. Pare to sipa ke tuko luang kainga leo lahi te mini. O ki kai ke utoi au whia mau ke tau masiva. Mau retreat me poate ane afi. Lahi hoku loto whanoko ke ngai whelafo aki. Tō pe statesmeni wei pe. Ka te sioka ke ngai loto. Tama statesmeni kai te whia mau ke tau tatari. Moni te pe mangai vae. Tau whairewa laka. Ka koe ku sio atu. Koe taimi koe tō whakataha e poate. Si holo e ulupo la tāia. Holo me ulu fusi mea kotoa pe ku tue holoki e ki lalo. Ke le siasio e ki. Ka tau ka tō whakataha he kai ha masiva ia. Ameni. He kai ha whainga tā ia ia. Wea mea whaka eki he whare tū he toka. Koe ne ngā unu pe siasio e ki. Kāpuaki. Koe ne ngā unu pe siasio e ki. Kāpuaki. Koe peaka toi. Ulakia koe mālohi kono ua. Koe unity kune o mai e ikuna. Hangi mui mega tau ikuna. Oku te eki ai tu o taha. Never once. He historia me he wholofola o au mai ke ahoni. E iai ha unity e ulungia. Never. Kono tolu. Koe unity o kune o mai e monu ia. Tiko ki heka ke ta whaaki koe taha. Kau ki kolosa ke ta whaaki taha. Koe division koe mea ngāwe ia e whiri me te wono. O ku ke ila mā vahe, koe whaunga pia taha ke ua hi kunai ha timi. He? Haua siria pa mohono tare niti. Haua sieri mohono tare niti. Hai ko hingoa? Haua maria mohono. Haua e whai tolu koe ni tare niti kotoa. Whaka utangi. Hiva siria he whai laine he. Hiva koe sieri whai laine he. Hiva koe maria whai laine he. Pepe eike tau whetaula ki. Koe taimi koe ku nau harmonise ai. Koe taimi koe ku nau hiva le rei. Tangi pea. Mohe pea. Kei ke toi ha whainga mea hoko tāpua. Ka ke whanonga mai. Koe ngāu e whai he whiri me te volo. Koe mau I ai mālohi ko ia. O ngāu e eki. Whanonga re na ngāu ke he otua. Kua nau whai taha kotoa. Pea hei kaiha mea ia e tae malawa. Men. Kua nau whai taha kotoa. Tau pehe peni. Hau nge whai whako ni whai tolu mua ni kātaki. Ange puto hangangi ki mui. Koe kou hau au mou whainga tā ia. Mou loto mamahi. Kai tu e ngai fupou ia koe ni. Nau tu mālohi. Kei loi kou ki pikat pa koe loto. Kou loto lahi ai pehau. Kou fie ai pehau. Kou I kun ai pehau ia. He ku pehe hono whaka osi o e unity. O ku whekau I e otuaki ai e monu ia. Men. Kelo e ku mea, ko e ku whekau I e ku mea ki ai, e talango fua mai e ku mea kau. He ko e ku mea ia aku. Ko e monu ia ko e mea ai o tuang. Kau ki reat ke Children's Church, ko e taimi te mou, ngāwe unite ai, whekau I o tuai monu ia ki ai. Reat ke teens, mo youth, ko e taimi koe o ku mou unite ai, hawe ia mohono loto. Hawe mohono loto, tau whakamā opo mai ki tau tolu. Tau ai e loto ko e ni. Kei e tek mou tolu ai lotoni, ai a whokina ia kalai sisu. I hene ilo ia, I hene tatau moe otua, na kei kene lau ko ha whaaoa. Ka nane whakamasive si vai e ia, o ne to'o ke te e tatau e tangata. Kai lava ke taha mo si hova. Pea hake aki ia ve songo fulu me taha. O ma o lunga taha pe ia. Ia toi huafa. Ia toi hingoa. Ia toi mea lalo la a koe ni. Koe hui ke pelu ke tui kotoa pe. Pea vete e relo kotoa pe. Koe eki pe ia. Na e kamata me he unite e toko ua. Ko sisu koe alo. Pea moe ne tamai. Kau ki lawe ke tu e kau tangata koe ni muani. Koe taki e me turiki ko e, toko ni yes ke tari au tau I paanga I tama koe ni. Ka pau te ke alo te koe moho ki poto he. Fusi au e ku tafa aki e ni.
Pea toki siu e ngotama tari mai e ngā ue ta whaaki koe kai whewhusia mo pe te tau ikuna whewhi. Aua mona ke whakaatake te volo ke hu mai loto ia koe. Kau te aiato. Aua mona ke whakaatake te volo ke hu mai loto ia koe. Ke tokoni mai ki kai tau tolo. Malaka pas ke ki kau si kau tangata whakaofa mo tātua. Kohono ua. O kuhanga he unity o mai tai mau. He division o mai tai mau. Koe mea kotoa pe kuma wahe tai mau moni. Sina tonu ke pehe mea koe. Sina tonu ke pehe mo tai mau moni. Ko whaam ke uki lawe ke te koe. O e whaka atak ke maa wahe ke ne o mai tai mau koe tau tolo. O kune o mai mo mea kui koe whesio sio whaki. O kune o mai mo mea kui koe lau. Ko i kaipete ke whei lau, ku ke wha lau. Ko whee mea te ke iai, whei lau, pe koe wha lau. Tūma ki honga whaka osi aki. Tala mai rewa he wholofola te tau tolu. Tūma ngā loma taha ono, taha whitu. Ua tolu. Ai o whaka ilo ngai, ai whahinga pe. Pe kai ngata hano whaka ilo ngai, pe a tuku ki nau tolu ki he ta whaaki. Kele ke resi mwe mesa o tuaku lahi au pito ke te koe pe a moau. O tau whie i kuna ko toa pe. Whaka utange ke hanga e ha tama wa inga pe e taha. Pe ko hawhewhine wa inga pe e taha o mau e futi miko toa. Pe kai ngata ne mau e futi miko toa. Kai si loto mamahi ai whonua ko toa. Na kai ke mei fo i e tāla kako sa mena. Hame sa mena na e whai, whie whakahu pe ia. Whie tūtu uni pe sa mena ia. Kako hea hono tūnga, lere vai. Hoi au lere mo hina vai ki loto. Kone ki prei ki pe, wata. Mo mana tui ke pe o mo mea he. Paka matui ho whakahu ke tō pe he mo pe. Pako he holo e ti mi loto. Sia ke whakatu utamaki. Whakamanatu mai he wholofolaka te tautolu. Ko whesio sio whake e timi. Ka kele mea ko whi hai. Ko whaka osi ko ia o sa me te au tolu. Ves ko ia hono tolu. Hau i vesio no ua ki wha osi mai ke vesio tolu. Ua tolu, vesi ua. Ua tolu. O ku ta tauia mo lolo mahu inga ki he ulu. Aia na e tawhe hifo ki e halakawa io. Ko e halakawa o elo ne. Wow. Whakatatau e ia. Ai taimi koe koe kuo taha i timi. Pea kono whaka o silewa. Vesko ia hono tolu, ua tolu. Oku hange koe hahau o hea moni. Pea hange koe hahau nai tōki ngai mo unga o saione. He na e whekau ia i Sihova ai monu ia. Pea mai rewa he tui whakamaulahi case closed. Koe tau lawa ia ki aho ni kau ngāwe. Unity, koe mea whakai loto ia. Kai ke ute lawe ke ngai wholofola koe ane nei ko hui ke tau taimi ku osia. Ka ko whaamge ki puke a ken tau tolu. Koe taimi ko tau whakatahai. O kai koe te whakaukau, kai koe ku tare niti, o kai ko hoku kato mea kou mau, ko hoku loto whae uonga taha. Hoku loto whae uonga taha. Pea koe loto ko ia tala mai rewa ka te tau tolu i sisu. Hange ko e ku ofa ka mo tolu. Ke peheho mo fe ofa aki. Hallelujah. Ko e te ofa ko e ke lautu unga. Ko e te ofa ko e uhi ko e purpose ko ia. O hanga e otua teu i mag tau tolu. Ko e kui angi whituku ke ia i ke ta whakaos. Mone pehe owa kai mi ahoni. Ka ko whakaamu pe ke uki whakamā opo whakaos ia. Ko e tau e nia i kuna, angi mui mai ka te au, ko e tau e nia i kuna. Angi mui mai ka tau e ne mālohi lahi. Te angi mui whakaosi mai, ko e tau e ne monu ia ka whakafa. He ku tawhe monu ia, ko e whakaamu pa ko e lotu e ke otua. Ai mua ke tawhe me te au ke kau ngā whai kau kotoa. Pa ai mua ke tawhe kotoa atu ke ngai kempasi mo e ngai komiti kotoa. Ai mua ke nau inasi he tāpua ki ko ia e Sihova. He oku mahulu atu pea makehe ai awhiona. Hallelujah. Ka pau ku ke heni i ahoni. O ku pau ho loto
ke unite whakataha mo e visone ai Nukalofa Church family. Take a vote with your feet. Tu hake pe ke o lunga whakahai koau, te utafe whakataha. E whai me ai otua, he tau koini. O koe ko ha timi tare ni tia tima vai ni, timi fo I whakauriuria. Kai o vare pe ku hau e timi li ke vai ni. Koe eke atu tala mai he whai ako, na ku puke pe nau tolu, ke nau loto taha kotoa. Pe koe nau loto taha pe, nau horoke mo unga kotoa pe. Siaso e eiki, koe ngai fie mau kotoa pe, whakapaanga, he mo uile rei, whakalau maari e, holoki kotoa pe, he lau maari e taha o Sihova, ke te tau tolo. Aiang eho ni maki ho loto e ho wani. Hallelujah. Aiang eho ni maki ho loto e ho wani. Tau loto ki eiki, ki hala mai e otua ke te tau tolo. Tamai mo whamalo ati a Fiona, pong whakolo ako ni mau tuyo au. Hangai fofonga mai eki, ke mamu I whawhoi tui tui. Koe kakai ko ui he a Fiona. Where pe a masiwa ma poto, where pe a tu maari e ke ui. Ka koe ni ki mautoro ko ke ui. Ki o siesi. Koe tangata pe a ki mautoro eki, ka mo whamalo atu. Koe mama o furafura. O kia e malo he ngau e whiri te voloiso. Mau mau ni. Ngau he kakai ke loto si. Ngau he kakai ke loto fo. Ngau he kakai ke mbawa he wahe. Kako ho lau maare maano ni esio. Kako ho lau maare maano ni eiki. Koi au ne whaivia mau tangata I lata. Au ne hanga whaka mama e mau whakau kau me mama wholofu. Koe taimi e tuu whakataha e kakai. Tuu whakataha e komiti. Tuu whakataha e kulupu. E siasio e Fiona. Pea ko ke whekau e tāpua ki loto. Nene eiki koe ke mohe whiri une hanga o makai. Pea ne whakatonga I au kiai e le leia e Fiona ki o siasi. Pea ke kai mohe pe tūre. Ka kune ngau e mālohi eiki. Ke mau I o kakai Sihova ko lotu. Whakamāma ki mautoro me o whulawhula. Ma whakawhi eiki o loto ngā o lau mare mānani. Koia pe taha. Tene mau I ngai āwahe wahe. O ki kai koe lotu fualoa. O ki kai koe lakanga. O kai koe ausia. Only by the Spirit of the Lord. Koia pe taha tene omi e malohi. O mai e whai taha. Ke mo oni e ofa kai koe rea pe. Ke mo oni e tokoni mo e poupou kai koe matope. Ka koe ngawe I he loto pe mo oni. Eki whailonga eki mautolo mau kore whamore atu eki. Ia ngai whihalaki. Mai tono no ia amanaki. Dake amanaki mai eki ki atuunga te mau iai. Ka koe tangata pe mau kore eki. Te whakaiwia pe ki mautolo. Whao taha ke mau tuu whakata. Eki I iai e aunga toko taha kotoa pe. Kai ko ne whihalaki e tai aunga. Iai pe ano aunga. Wako lotu si honga. Alasi ki nautolo. Alasi ki nautolo eki whakafou o mau loto. Ke mau ofa he whekau ai awha. Ke mau ofa moni hosino. Ke ri eke loto mo ulu me sino mea koto. Ke luwa eke. Ke mau mate kai ase whina ngalo ia Fiona. Tāwe ki nei ke o pani me manawa kua tō ki o kakai. Kau taki ko whatahapu a koeni. Mau tuha ke te langa ho siasi. Langlangi ia o wafa. Ia wasi wa mau kore katoa ngai mi ani. Sisu Christ ko alo. O mau whai whakamu ui. Amen. Amen. God bless. Tāwe ki nag motolo eki. Katak whamana tuia te tangwai komiti. Me whakataha e taimi ono ai whiawhi. Malo.